Ẹ kú dédé àsìkò yìí o. Ẹ̀yin náà ni mò ń kí. Ẹ̀yin alára ò balẹ̀ tí pẹ̀kun koto omi lódò tí gbé lájì délé níbi títí ń gbọ̀n kí títí ń gbọ̀n kí. Ẹ̀yin ò kíyèsí wípé àwọn àgbà tí wọ́n pe àìbalẹ̀ ara lólórí àrùn òní tí wọ́n rí. Wọ́n rò pé láìsàn tó wípé àìsàn á máa tètè sàn béèyàn bá ti lo òògùn. Àrùn á máa pẹ́ kó tó sàn. Torí ẹ̀ ló jẹ́ kí n ní kí n fi òní ọjọ́ ajé kí n pe àkíyèsí gbogbo àwa tá a bá kíyèsí wípé ara wa ò kí ń balẹ̀. Nǹkan téèyàn ní láti ṣiṣẹ́ lé lórí fúnra rẹ̀ ni. Pàápàá béèyàn bá ti dàgbà, kò sí irúgbe tí wọ́n lè ké lé ni lórí. Ara tí ò bá ti balẹ̀ láti kékeré dàgbà, kì í ṣe gbe ní ó yí padà. Àfi tẹ́ni tára rẹ̀ ò balẹ̀ fúnra ara rẹ̀ bá kíyèsí pé àìbalẹ̀ ara yìí ń fa àkóbá fún mi. Ibi tó yẹ kéèyàn ó ti lóye nǹkan mẹ́wàá, agbára káká ní èlóye mẹ́ta níbi àìfarabalẹ̀ yóò sì fa ìpalára fún ni. Nítorí èyí, àwa tá a bá kíyèsí wípé ayé ń tẹnumọ́ pára rè é balẹ̀, ara rè é balẹ̀, ẹ jẹ́ ká fi ìgbé ààyè sílẹ̀ ká jókòó, ká ṣiṣẹ́ lórí ara wa, káwa náà ó lè gbé ayé tó nítumọ̀.